Всем здравствуйте, с вами я, Вася и Данил. Биһиги бүгүн ужиммытыгар корейский ас сиэри сылдьабыт. Онна, короче, маҕаһыыҥҥа баран иһэбит бу. Камбэк, короче. Легендарный камбэк Данила, короче, мукбанкера. Дьэ, бу биһиги магаз кэлибит 7 шагов. Короче, манна билигин көрдүөхпүт. Ол топпоки или... Ас манна көрөхүй. Манна киирэн көрөн. Бу бу тугуй да? А, бу маны жуй Сыньыга хохойда. Чипсы со вкусом креветки. А, о. Бу мен Фиброн сокой. Ча аны ылым. Просто хаям. Чипсы. Сен маны маны хай. А. Маны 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 өйдүүн да, Данил. Бу бар де. Жесткий да. Хахан да хебеккин да. Все, мы в поисках топпоки. Мы это... А, бу кэллэбит. Ой-ой-ой. Манна ханна баарый да? А, онно киирэн дьахар У нас есть топпоки? У нас есть вот такие в больших пачках. Острые томатные и просто рисовые. Ебать. Бу маны хайарым. Аа, оны иһитэх бар буолар. Причем манна наһаа ыарахан эбит. Уна пачката аһары жесткай ди, плохо нейн. Та бит чисто оны кыркый пачкалаах көрдөр гымытым. Кыркый оны чэпчэки ханалайым бар булач обычно. Форт Легаси. Бие Саха Экспо кэллибит. Манна явно бар буолуохтаах. Явно бар нах. Чувствую, чувствую. Готор бутта топпоки. Бу А, боростой маан бар этей маннык. Манна соуса да тугу тоһох. Иттэх хунда ханнара бар буохтаах явно. Эй, тылахат. Ый. Эхо. А, 10 минут перерыв. Момент где? Не, не, без клубничной. Отдельно будет. Вчера учим, как захватывать сердца девочек перед свиданием. Идем в Саха Экспоцентр и идем в отдел одеколонов. Итак, берем флакончик. Аббас. Берем обычный флакончик и пшикаемся незаметно по два раза. Битта урахает, беспалевно, и смело идем на свидание. Видите, топокеллыбыт үсмээх алтуонун койга. Манна икки дох киирэр да? Икки порциялаах мулухан пачка, һәм улахан пачка. Ну, буһарра диэн олус чэпчэки эбит. Уоргуту бураан, ол топокиин бараҕаан, соускун пока что откладываешь. Ну, уоргуйар дылы күтүөҕүн. Топокин кырык буһар дылы. Оргуйбутун кэннэ соускун бараҕаан. До загустения. Ону бүттэ все, бэлэм буолар. Ну, көрдөрүөхпүт эһиэхэ. Аһаан сиэн. Бу бэйэ Данилын маныгылыт, көрөгү кудук бу тоқ э яппок киген. Короче, блин, маны астыхпыт. Погнали. Открываем. Э, маннык эбит да. Мен икки киирэрин хватит Кисте улах да Где-то... Хас минуту күтөбүтүй? Уон минуту күтөбүт, короче. Данилын астыгын. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, что это такое? Я, вот мы купили этот. А, Тоха, бу десерт кыйын, то, типа десерт. А, уонна бу туох сокол буппут. Хата, это вроде. За 200, блядь, ебаных 70 рублей. Тоже на десерт, а, то, рисовые шарики, да. Уонна бүгүҥҥү туохпут сүрүҥэ туох топпоки чэбилин барыллахпыт. Че, погнали, кушаем. Приятного аппетита. Приятного аппетита. Мм. Аһыы битти. Угу. Ол сиринка. Бу туохха майгыннырый да? Макаронга майгын. Типа на вкус как макарон. Типа рис вообще не чувствуется. Абы. А, бу бар дикари. Шарик. Чё, как открывать? Маны, маны хай. Айя! Ол көрүү шарига утиште. Kada haydini да? Күскә хайдын да? Мм. Эне малина танахти. Мене обычный. Бу четко ведь. Мана хөйләбәтим хәлдә. Бу обычный. Старый. Да. Бу то сладкий, да? Ай, баши бәтне. Рисовые шарики. Ни хрена они не рисовые. Мармелад, мармелад тут хәлдә. М, м. Мен хен каранмын. Не советую. А, Ан каны маны хитин. Я. Иди хәлдә. Bu arada корейская yaz. Nasıl bu çıkılara bakalım doğru. А так. Хз. На так и петь на. Бу мне пить. Бу пить, но кривая. Просто бу, типа, шарик танер была. Мне понравилось это. М-м-м. Типа дом тогда. Шоколадный. Apple. Пускай, да? Ага. Отдай, Ваня. Ча, битрех. Дера, готова. Корейская сыр. Не для меня. А мне понравилось это. Заебал шарик, жестко меня где. А дай, дай, дай. М-м-м. М-м-м. Ничего. На вкус как зяки-зяки мене. Ммм, а ну уже все. Мен еще. Эне крабовый курдук. Ага. Не урду меня. А так бы себе какой. Вообще сенатор четко пяти. Зяки-зяки, он нормально гылых иккини даже. Микрофону жаалаатын же. Хәле. Четко. Заебись. Так, бүттүбүт. Сен көрүм маны. Дам сайын көрүй. Бәһе билер. Тера, хайдай. Детсадовский киһиттэн ыйытабыт. Тоох. Хайда өте рисовый шарик? Нормально. Онно. Үчүгэй. Хатта жат. Муоттан. Муоматта хеджер. Онно юта оҕай. Весь перекус обошелся нам 1324 рубля. Судите сами. Тоска. Но мы топ-потолут нахуй. Чэ, каналга подпискаланын, лайкта оттан, оны колокольчикта оттан. Чэ, покалар.